Дорогие христиане, мир вам! Наступают дни, когда мы будем праздновать Рождество нашего Господа Иисуса Христа. За мной вот стих: «Ибо ныне родился вам в городе Давидовом Спаситель, который есть Христос Господь». Это слово сегодня обращается к каждому из нас, к каждому, кто является христианином, кто считает себя христианином, кто познал этого младенца и в ком этот младенец возрос в мужа совершенного. Да благословит Господь наши с вами сердца, чтобы они по-особому в это время, рождественское время, во время обновления, которое празднует народ Израиля, вот действительно обновились мы в сердце свое, чтобы Рождество, оно напомнило еще раз нам как-то по-особому Божью любовь. Да благословит Господь каждое сердце и наполнится наше сердце хвалою нашему Богу, совершившему наше с вами искупление. Да благословит Господь нас, чтобы еще те, которые не знают Господа, они приняли младенца как своего личного Спасителя и этим прославили всемогущего Бога. Слава Ему! Шаноўныя сябры, напрыканцы кожнага года і гэтага 2025 мы адзначаем адно з цудовых свят, якое падараваў нам Господ. Гэта прыход яго сюды на зямлю. Гэтае свята вельмі являецца цёплым, радзільным, утульным, таму што маленькае дзіцятка, народжаны Ісус Хрыстус, з'яўляецца не толькі збавіцелем, з'яўляецца і святлом, той зоркай, якая з'явілася в Віфлееме і якая, гэта маё пажаданне, каб асвечвала ваш шлях у неба, каб кожны дзень гэты Ісус народжваўся у вашым сэрцы, каб ён не быў, як часта малююць маленькі, а гэта быў магутны Бог, які вам дапамагаў. І ён не толькі наш ратавальнік, не толькі той, хто памазаны, ён і мае яшчэ адну назву. Гэта Эммануіл. Гэта значыць, што ён заўжды з намі. Хай у вашым жыцці гэта зорка Віфлеема, Ісус Хрыстос, заўсёды асвячае ваш шлях. Хай магутны Бог Эммануіл заўсёды будзе з вами. З Радством Хрыстовым. Хрыстос нараджаецца, будзем услаўляць Яго.